Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi untuk minggu yang pertama. Okey, minggu yang pertama untuk bulan November. Jadi dalam video ni kita akan lihatlah bagaimana pergerakan kripto yang ada di dalam Luno, okey, ke semua 5 kripto yang ada dalam Luno, dan kita lihat bagaimana prestasi pada minggu lepas dan juga jangkaan lah pada minggu hadapan. Okey, sebelum itu satu perkara dalam Luno adalah jika anda pergi kepada explore, okey, kalau anda pergi kepada explore, kalau anda belum mengundi, okey, sebab dia ada buat undian, anda akan jumpalah bahagian untuk anda undi untuk dapatkan koin yang baru. Okey, jadi saya rasa mungkin Luno sedang berusahalah untuk menambahkan lagi koin yang ada dalam Luno. Okey, tapi disebabkan saya telah pun mengundi, jadi tak ada lah dia punya voting tersebut, undian tersebut. Jadi kalau anda belum mengundi, anda boleh pergi ke explore, okey, dan lihat koin-koin baru yang boleh diundi lah. Okey, jadi ada banyak koin yang boleh diundi dan saya pun ada undi lah. Okey, bergantung pada masing-masing. Macam saya ambil Solana, okey, dan juga beberapa koin yang lain lah. Jadi sekarang kita lihat pula bagaimana dengan prestasi koin-koin ini pada minggu lepas. Jadi kita ada 5, kita mulakan dahulu dengan Bitcoin. Okey, jadi ini untuk hari ini. Okey, untuk hari ini, iaitu hari ini adalah hari Sabtu. Okey, saya lupa untuk buat video pada minggu lepas sebab saya ada hal sedikit. Jadi kita terus kepada minggu ni. Jadi kita boleh lihat untuk 2 minggu yang lepas. Okey, jadi untuk hari ini kita tak nak lihat lah, kita tengok terus pada 2 minggu yang lepas. Okey, jadi 2 minggu yang lepas adalah sekitar dalam 20 hari bulan. Okey, 20 Oktober hingga hari ini. Jadi kalau kita lihat prestasinya, okey, 20 lebih kurang dekat sini lah. Okey, prestasinya lebih kurang mendatar saja. Jadi maksudnya dia sedang bergerak sideways. Ini punya candle dia, candlestick ini. Okey, setiap candlestick ini dia, kalau kita lihat, dia tidak seperti sebelum inilah. Dia tidak seperti 2 minggu yang sebelumnya lagi, yang mana Bitcoin naik dengan begitu banyak. Okey, daripada sekitar 200,000 hingga 270,000. Jadi selepas kenaikan yang begitu banyak, dia mula capai momentum yang agak mendatar lah. Okey, yang ini kita tahu disebabkan oleh ETF. Okey, ETF yang keluar dekat Amerika. Okey, tapi lepas tu momentumnya tidak terus naik ke atas tapi mendatar. Okey, jadi ini untuk Bitcoin. Kalau anda melabur pada bulan lepas, maka keuntungan anda adalah sekitar 13%. Okey, keuntungan anda adalah sekitar 13%. Macam mana pula dengan koin yang seterusnya, Ethereum? Okey, Ethereum, tu dia. Ethereum berbeza sedikitlah dengan Bitcoin. Okey, yang mana kalau kita lihat Ethereum daripada bulan lepas, dia steady saja, dia naik. Okey, dalam 1 bulan. Okey, dan kita lihatlah ada beberapa kali retracement. Okey, yang ini yang pertama retrace, kemudian retrace lagi, ini pun sama retrace, dan sekarang ini pun dia sedang retrace. Okey, jadi kalau dia teruskan momentum, maka sekarang ni waktu yang sesuai lah. Okey, sebab retrace. Tapi boleh jadi juga kalau yang ini dia reverse, okey, yang mana dia akan terus jatuh kalau dia reverse lah. Okey, cuma setakat ini kalau kita lihat pada trend, maksudnya bukan daripada technical lah, bukan daripada candlestick. Kalau kita tengok pada fundamental dia, pada aktiviti yang berlaku dalam Ethereum punya network, kita dapati bahawa memang sedang meningkat lah. Okay, sedang meningkat dengan mendadak disebabkan oleh coin yang baru, layer 2, dan juga terutamanya sekarang ini adalah NFT dan juga Metaverse. Okay, Meta daripada Facebook. Jadi itu juga membantu untuk meningkatkan momentum Ethereum dan juga koin-koin yang lain lah, koin-koin yang asas. Okay, jadi Ethereum kalau anda laburkan pada bulan lepas, keuntungan 26%. Banyak ya, 26%. Kalau dibandingkan dengan pelaburan-pelaburan lain, yang mana yang ini adalah dalam masa 1 bulan sahaja keuntungan 26%. Tapi pastikan hati-hati, boleh jadi bulan ini 26%, bulan depan takut dia jatuh. Jadi jangan lupa untuk letakkan stop loss kalau anda telah pun membeli pada harga yang murah. Okey, jangan lupa untuk letakkan stop loss, sama ada tak kisahlah di mana-mana sahaja yang mengikut keselesaan anda, mengikut toleransi kerugian yang anda mampu hadapi. Kalau anda tak tahu macam mana nak stop loss, okey, boleh rujuklah pada video saya dalam playlist yang sama yang anda lihat video ini. Okey.
Jadi Ethereum kalau kita lihat menarik jugalah, dia punya pattern dia yang mana dia naik dengan mendadak dia meroket itu sekitar beberapa jam saja. Okey, yang ini pun meroket, ini pun sama meroket juga, ini pun meroket. Kalau kita tengok dia punya roket dia sekejap saja, tapi dia retrace balik ataupun dia stabil balik itu agak lama lah. Okey, jadi kalau kita lihat sekarang ni pun dia stabil agak lama. Tapi seterusnya kita tak tahu, mungkin dia akan terus meroket kepada 19,000 mungkin. Okey, boleh jadi. Jadi sekarang pada saya lah, Ethereum ini bolehlah anda masukkan lagi sedikit pelaburan, tapi bergantung kepada diri anda. Okay, saya bukanlah financial advisor. Seterusnya kita lihat pada Litecoin pula. Okay, LTC. Jadi LTC dia punya pattern dia sebenarnya hampir sama dengan Bitcoin juga. Okay, sebab Litecoin adalah silver untuk kripto, Bitcoin adalah emas. Okay, kalau kita lihat ini Bitcoin, ini Litecoin, lebih kurang sama saja. Okay, cuma Litecoin dia punya keuntungan dia banyak sikit lah, sebab pada 7 Oktober itu dia harga dia agak rendah. Jadi dalam masa sebulan dia memberi pulangan sebanyak 10%. Okay, kalau kita lihat dia naik untuk 2 minggu pada yang awal, okay, sebelum dia momentum dia stabil sekejap. Okay, cuma dia punya fluctuation dia tu, dia naik turun dia lebih banyak lah, yang mana kat sini dia turun dengan begitu banyak. Okey, yang mana kalau kita lihat agak banyak daripada 800, sekitar 860 hingga 750. So agak banyak lah. Okey, dia punya jatuh ketika ini. Jadi mungkin cuma waktu ini saya tak buat video. Okey, mungkin pada waktu ini anda pun panik sebab dia jatuh dengan begitu banyak. Okey, cuma sekarang dia dah pun kembali naik semula. Okey, kalau ikut saya, kalau rugi, okey, kalau jatuh ke bawah saya tak jual lah. Okey, ataupun mungkin anda telah pun gunakan stop loss, jadi anda telah pun ambil untung. Kalau contoh dia sedang naik, okey, waktu dia ada di sini anda letakkan stop loss di sini. Maka bila dia terus menjunam, anda telah pun menjual, okey, jadi anda boleh beli semula ketika dia berada di bawah. Jadi ini untuk Litecoin. Sekarang dia sedang berada pada fasa yang agak stabil, momentum dia kita tak pasti sama ada ke atas ataupun ke bawah, jadi bergantung kepada diri masing-masing. Ini risikonya, boleh jadi risiko yang tinggi, boleh juga jadi pulangan yang tinggi. Seterusnya kita lihat pula pada Bitcoin Cash. Bitcoin Cash, dia punya prestasi dia kalau kita lihat dalam sebulan dia mendatar saja. Okey, cuma adalah dia menjunam dengan begitu banyak sebelum dia kembali semula ke atas. Jadi Bitcoin Cash pada awal bulan Oktober dia agak tinggi, iaitu sekitar 2,600 sebelum dia naik turun dalam keadaan yang agak stabil lah. Dia naik turun lebih kurang mendatar saja bagi saya. Okey, yang mana kita ada support dan kita ada resistance. Ini adalah resistance dia. Ini adalah resistance dia, sekitar dalam 2,660 ni, dan dia punya support dia adalah sekitar 2,300. Okey, jadi ini adalah support dan resistance. Jadi anda boleh juga beli sekarang ini, cuma kita tak pastilah. Kalau dia terus naik ke atas dan dia break dia punya resistance, maka sesuailah untuk kita beli, sebab kita jangkakan dia akan terus naik. Okey, dan yang terakhir kita lihat pada XRP, macam juga dengan Bitcoin Cash tadi. Okey, cuma XRP awal bulan hari tu dia jatuh. Okey, dia jatuh dengan begitu banyak, dan sama jugalah dia ada dia punya resistance dan juga support dia. Kalau kita tengok, dia pergerakan dia lebih kurang mendatar juga macam Bitcoin Cash. Okey, dan kita lihat resistance dia adalah sekitar 5.1. Beberapa hari yang lepas dia naik 5.1. Tapi kalau kita lihat pada pergerakan XRP ini, dia adalah sekitar dekat sini yang banyak. Okay, 4.5 hingga 4.7 macam tu. Kalau anda selalu perhatikanlah dia punya pergerakan XRP, dia selalunya stabil dekat kawasan-kawasan ini. Okay, jadi anda, kalau kita lihat anda sekarang, nilai XRP sekarang adalah di sini 4.8. Jadi boleh beli. Boleh jadi juga dia akan terus naik, tapi pada saya ikutlah pada diri anda. Saya tak beli lagi, saya tunggu. Mungkin kalau dia jatuh sini, tapi kalau dia naik terus, saya akan beli selepas dia melepasi 5 lah. Okay, supaya kita dapat pastikan bahawa dia telah pun mencapai momentum yang baru. Jadi begitu kita punya pergerakan kripto pada minggu yang lepas, pada 2 minggu yang lepas, dan juga apa jangkaan kita. Okey, pada saya, jangkaan saya adalah Bitcoin ini mungkin dia akan stabil lah. Okey, untuk saya tak pastilah beberapa minggu ke beberapa hari ke. Okey, Ethereum setakat ini saya nampak dia memang sedang mencapai momentum yang bagus. Okey, manakala untuk koin-koin lain saya rasa lebih kurang macam Bitcoin saja. Okey, dia stabil sebab sekarang ini
Bitcoin sedang berada pada pucuk dia. Okey, pada pucuk dia. Jadi kalau kita lihat Bitcoin ni dia sebenarnya telah naik dengan begitu tinggi. Kita lihat dalam masa 1 tahun. Okey, ini adalah dalam masa 1 tahun. Jadi dalam 1 tahun kalau kita lihat Bitcoin sebenarnya dia sedang berada dekat atas lah. Okey, dia sedang berada dekat atas. Kalau dia terus memecahkan resistance dia, maka kita mungkin jangka dia akan terus naik lah. Okay, dia akan terus naik kepada kalau ikut analis, okay, financial analyst, mereka menjangkakan dia boleh capai 100,000 US dollar. Okay, jadi 100,000 US dollar adalah sekitar 400,000 ringgit. Sekarang dia 256. Tapi kita tak tahulah, okay, financial analyst pun boleh jadi salah. Mereka profesional pun mereka juga mengalami kerugian dan juga keuntungan. Jadi setakat itu saja video untuk minggu ini. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang.